Til að við getum gengið til kosninga núna þurfum við að hafa allar upplýsingar upp á borðunum. Við skulum ekki gleyma því að það var leyndin sem að kom okkur í þessar ógöngur sem við erum í núna og nú krafist af okkur að við göngum til kosninga með þennan sama leyndarhjúpi yfir öllu. Þetta eins og að fara inn í kjörklefan með bundið fyrir augun. Við verðum að vita hvert við erum að fara. Til þess að við getum tekið upplýstar ákvarðanir fyrir okkur og fjölskyldur okkar þurfa allar þessar upplýsingar að vera upp á borðunum. Það bara komin tími til að við fáum allar þessar upplýsingar. Hver eru raunveruleg skilyrði alþjóða gjaldeyrissjóðsins? Það skiptir öllu máli að við vitum það til að við höfum skýra ímynd af því framtíðarsamfélagi sem við ætlum að bjóða börnunum okkar upp á. Við viljum aflétta bankaleyndinni þannig að sé hægt að rannsaka þetta hrun sem hérna varð sem sakamál. Við viljum líka fá aflétt leyndinni af orkuverði á því verði sem er verið að selja til álveranna. Það svo margt sem við þurfum að vita og við gerum það eingöngu með því að fá fólk eins og okkur inn á Alþingi til þess að aflétta þessari leynd og saman ætlum við að kjósa þessa leynd í burtu. Ég vil búa í samfélagi þar sem ég get tekið upplýstar ákvarðanir vegna sem ég veit hvar ég stend. Til þess að það geti orðið þá þurfum við þinn stuðning, við þurfum okkar fólkinn á þing og saman þá munum við kjósa leyndina burt. XO